ဆိုတဲ့အထက်မှာဒီနှစ်ချက်ပါဘုရားစကားသင်နေတဲ့တက်သူចောင်းသားចောင်းသူပြီးပြီးဘုရားစကားတော်ရဲ့ဆိုလိုရင်းကိုအဲ့လိုနားလည်အောင်လေ့ကျင့်ထားသူတော်ဘာကိုလည်းအဲ့ဒါတွေနားလည်အောင်သင်ပြမင်္ဂလာရှိပါစေဆိုရင်တက်ကမကောင်းမှုအလုံးရှောင်နိုင်ကြပါစေ။ကောင်းမှုအလုံးကိုရှောင်နိုင်ကြပါစေ။ဒါဖြစ်။ဟောမဗတ္တံဗပတိရူပကတုံနပထဝီဓာတုသတ္တမံအန္တရဓာပေတိမြေကြီးကလည်းဒေသနာကိုကွဲအောင်မလုပ်နိုင်သာသနာမြေမြုပ်လို့မမြုပ်ဘူးပေါ့နအဘောဓာတုသတ္တမံအန္တရဓာပေတိဟုတ်လားရင်ပြောလို့လည်းသာသနာမပြတ်ပါရေလည်းလည်းမျောလို့မရနတ္တိဇောဓာတုသတ္တမအန္တရဓာပေတိမိရှုလို့လည်းသာသနာမပြတ်သာသနာမိလောင်လို့သာသနာပြတ်တယ်လို့ရှိနတ်ဝါယောဓာတုသတ္တမအန္တရဓာပေတိမုံတိုင်းတိုက်လို့လည်းသာသနာမပြတ်အဲ့ဒါမြေကြီးလိမိတ်ချင်းလေးပါကြောင့်သာသနာပြတ်တာမဟုတ်ဘူးတဲ့မနေ့တနေ့ကအင်တာနက်ထဲမှာနော်ပုံလေးတစ်ပုံတွေ့ဖရဓာတ်ပုံလေးအလားချောက်သွေးပြီးသစ်ပင်မရှိတဲ့သဲတောင်ကြီးတွေရဲ့တောင်ကြီးကလွင်ပြင်တစ်ခုသုံးပေသုံးပေကလောက်မြင်းနဲ့အုတ်ခုံကြီးကြောက်ခုံကြီးအဲ့ကြောက်ခုံကြီးပေါ်မှာဇေဒီလုံးလုံးကြီးတို့တယံဘူးလို့ဗိဒဇမောကွန်ဇေဒီလို့ဇေဒီလုံးလုံးတစ်ခုဘောဟမိကာတွေထီးတွေမရှိဘူးအလုံးကြီးပဲကြံဘဲဦးကြီးထောင်ထားတယ်အဲ့ဒါတွေ့ဉာဏ်ကြည့်တယ်အဲ့ဒီဘေးနာဘုရားရှင်ရင်ကကန်နေတဲ့ကွင်းပြင်မှာဘုဆေနဲ့ကလာကြီးတွေထဲထိုးနေတာတွေ့တယ်နွားတကောင်နဲ့နွားနဲ့လာကျွဲနေလားအဲ့ဒါလေးအော်မမမေတဲထိုးအဲ့ဒီထေချောင်းနေတဲ့မှာနောက်မိုးစိမ့်နဲ့ဝှဖြူနဲ့ကလိုက်တယောက်ကအင်းကြီးကြီးဒီလိုမအင်းကြီးအရှင်ကြီးကိုဒုတိယဝတ်တဲ့အရှင်ကြီးတဲ့ဒီထဲမျိုးစိမ့်တွေထည့်ပြီးမျိုးစိမ့်တွေလက်နဲ့နှိုက်ပြီးတော့ကျဲနေတွေ့အဲ့ဒါတရားကြည့်သေချာလေးလာတော့အာဖဂန်နစ္စတန်ကဘုရားတဆူပြက်အဲ့ဒါနဲ့တည်းမှာကိုရှိငါဟာဒီတယ်လီဖုန်းနဲ့လည်းပါတယ်နော်စီရီတော်တွေနော်ကြံနေခဲ့ရှစ်ခိုးမဲ့လူမရှိဘူးဒီတော့ခုနကပါဠိတော်မှာနော်နပထဝီဓာတုအဘောဓာတုတေဇောဓာတုဝါယောဓာတုမြေလိမိတချီလိပါကြောင့်သာသနာကွယ်တာမဟုတ်ဘူးတဲ့အောက်ကပါဠိဘယ်သူရလဲမင်းတို့ research ကနော်ဒါတွေလို့သာသနာကွယ်ခြင်းရဲ့အကြောင်းများပေါ့လေဥဒေသနာဌာနကဒါမျိုးတွေကိုရှာဖွေပြီးတော့ပြုစုထားရင်ကောင်းမယ်နော်
The car and lanyon jet big game, Lotaba. No dine, Janguri, Lotaba. Ataka idi wadi obezandi moga burida. Hola. Brocco. Yeta. Kunaga Bali leave up upon my shibe. Te na badawi da do the dama andra da bidi. Yeta. Did I make? Na abo dadu dadama andra dabedi. Na wayo dadu, na dizo dadu. Dadama andra dabedi. Yeta. Mijalibi dajiliba jadida the namakwe. Attack all the guests in Zito. Tegero bajang kuele, ya bila, yo me. Idi wadi obezandi moga burida. Idi wadi obezandi moga burida. Yesa. Tako ba teyo. Taga idiwadi obezandi moga burida. Yayo. Taga idiwadi obezandi moga burida. The guest is it all. Hola. Idiwa. Idiwa na idau baswem. Idae a swea baswem. Iba the may you want the other day loose way. Idi one night, Iwa part. Iba the may you want the other day loose way. Iba the land or day, my bay. Bellu Ludi Yong. Eh, Dabo. All of my dear brother and sister, you should not be no moga purisa in this Buddha's dispensation. Moga purida. Moga purida mapshe au nijabu yijire. Moga purida mapshe pu lure. Dadanaruku kwe onlu niraha moga puridari de lupyore. Ero moga purida puku inlilu badabhyanaga. Senseless people de lupadabhyana. Sense go below yele. S.E. and as evil, hola? Senseless people. Sense suraga debe. Senseless suraga bala. Debe kemere ludi, no? Debe kemere ludi miala ye, dita na babile kweba. Shuragum bayate do balud. Aya shivinaga, senator Lizu, ye long be. Tea lua on Seku tea a two lady, Luda. Aya money on ye long be. See why ye go on suit down, jamma ye go on suit down be of Yandore Ludi. No? The gay bears go chimianulu, shakure loom ship. She in the neve. There are many thangarori, no alumbe, dini thangangadi,
အင်းအာနော်ရှိတယ်လို့ပဲထားဒါပေမဲ့အလုံးယုံကြည်နေကြပြီတဖြည်းဖြည်းအရေးချင်းရောအရေးတက်ပါနှစ်မျိုးဖြုတ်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 နေရေးကြသလိုပဲတကုတ်ကဆုံမှာရေတွင်းနေကရေးကြသလိုတဘောတကုတ်မှာအရာဝတီမြစ်ကရေတွေကြသလိုကြဆင်းနေပြီဆိုတာအလုံးသိနေပြီနော်အဲ့ဘာလဲနော်ဒုရဒီမောကပုရိသဆယင်မှလော့အောင်အဲ့ဒါအလုံးဆောင်ကြ senseless ဟုတ်လားအဓိပ္ပာယ်မဲ့တဲ့ပုံကိုယ်ကြီးအပြည့်ပဲဒါဓိပ္ပာယ်ကမဲ့တဲ့ပုံကိုယ်ကြီးလူထဲမှာလည်းပဲအပြည့်ပဲလူဖြစ်ယုံပြပဲလူဖြစ်ယုံမြစဘာကင်းကြီးဆိုင်လိုက်တာထောင်းနေတဲ့ဇဘပင်တွေကအများကြီးညှို့ကိုင်းနေတဲ့ဇဘပင်ကတပြေးတပြေးနင်းလာထောင်းနေတဲ့အပင်တွေဟာအသီးမရှိဘူးကွာနော်သီးမရှိအဲ့တော့ထောင်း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 နဲ့လှုပ်တိုင်းဟုတ်တယ်တော့မောမေစဘာကင်းမှာဂျုံကင်းမှာနှမ်းကင်းမှာပြောင်းကင်းမှာထောင်းနေတဲ့အပင်ဟာအသီးမသီးသီးရင်လည်းအဲ့ဒီအသီးမှာအတက်မပေါ့အဲ့ဒါကြောင့်ထောင်းထားတဲ့အလေးချက်အဲ့ဒါလောက်အောင်ရှောင်ပြီးတော့အနှစ်သာရပြည့်ပြီးဇက်တိချူတို့ဥက္ကောင်းနေငိုက်ဥကောင်းနေညို့ညို့ဆိုင်ညို့ကိုင်ဒီလိုနေရအဓိပ္ပာယ်ရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေများမှသာသနာချာချာခံဟိုမှာဥပဒ္ဒပရပိုက်ကြီးကနော်မြတ်စွာဘုရားကိုမေးတော်မူတဲ့နေရာမှာသမဏဗျမဏအမိခံတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေအများကြီးပဲသမဏအမိခံတိုင်းသူတို့ငြိမ်းချမ်းရဲ့လားဗျမဏအမိခံတိုင်းကိုမကောင်းမှုရှောင်ကြရဲ့လားသမဏအစစ်ဗျမဏအစစ်တကယ်ဖြစ်လားလို့မေးတော့မြတ်စွာဘုရားဖြေထားတယ်နော်ပါလဲမေကေရှိပါမရှိသောသာသနာမှာသမဏဗျမဏမရှိနိုင်ဘူး။ဘယ်ကိစ္စပါရှိသောသာသနာမှာသမဏဗျမဏရနိုင်တယ်လို့ဖြေထားတယ်။ပြီးတော့အဲ့ဒီသမဏတွေဗျမဏတွေဘလောက်ကြာကြာခံမှလဲလို့မေးတော့ဘာပြော။အိမေသသုဘဒာဘိက္ခုရတာ။ဘာနဲ့ဆက်လူရတယ်နော်အဲ့တော့ဈာဖြတ်ပြီးတော့အလုံးကိုပြောကြတာတခုကအစင်လာတိုင်းလေးသေယွန်းညွန်းနှမ်းမှာရှိတဲ့သင်္ဇာနဲ့ဖတ်စာလေးနဲ့ခြေနှက်နေရင်တကယ်လမ်းတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တကယ်မဖြစ်ဘူးနော်ဒါအလုံးသတိပြုဗမုခရီရောနော်လက်ချာရာရီရောနော်စတိုရီနေရောအကုန်လုံးတယောညာတလောက်မှာပါတဲ့သင်္ဇာလေးတော့သင်ပြီးတော့တက်ပြီလို့တော့မောင်းနေတယ်နော်ဖတ်ပြမငါစစ်ကြောင်းကြီး6ကြောင်းအကုန်လုံးဟောပြီးပြီစစ်ဘူတွေဘုံမှုတွေဘူကြီးတွေဘုံမှုကြီးတွေပါတက်နေတဲ့အစီဥစည်းတက်သူတို့လည်းဟောပြီးပြီအဲ့ဒီမှာတမ်းမတော်ခေါင်းဆောင်ကြီးကြီးကသူတို့စစ်သားတွေကိုဆုံးမတာစလုံးအကြီးကြီးတွေနဲ့အစီကြောင်းကြီးတွေထဲမှာလမ်းဆောင်လမ်းမတွေမှာရေးထားတယ်နော်စလုံးသုံးလုံးမင်းတို့တက်သူမှာမင်းတို့ဘာရေးမလဲ slogan ပေါ့လေစိတ်ဓာတ်ကိုနှိုးဆွအားရှိတဲ့
Saloni, Mino, Pam, me, by you. Arupia, Iloga, the Kura Shiro. No, by you. Anyway, Yita, did Lila Nadaloga, Liche Nadaloga, Lina Yita. Shetama Yita be me, no. Pagangavesu in Ashire, the Padana Dance in Yahandi, a level, Seta Chita Talube. Did Barele Pio Jerebio. Lila, study and why? Hola, JJ Piambia, Lila. Study in deep, Lili Nene, Lila. Study in detail, they say Lila, Nadini, Majajana. Lila. Lila Mu Aniri, no? Alame Lila Mu Anere, same sujat. Lila Mu Mache Piambu. They say Lila Mu Anere. Lila Dupada Barbaji Mira. Yes, Aviara Papi Tad. E Mesa Dupada Beku. Mama, we hurry you. Go later. Study so they address your time. Menu, talk to her. Ime zadu bada begu dama, we hurry you. Adonyo logo. Arahadehi ada. Go later, no? Elisa bemashili surado. Menu, pionai ne lutema. Baby de gamba pa. Pamukaja upyo, eh? Mahawega, nakusi le mahawega. Tau mahawa, mahbadu, badu. Tu pada tau mesibu, mahprene pada tau, no? Prokol. Menua dibidika darari be. Telephone, let her gain that and a bidding of Dumbo, a minute let her bother. Tip bidding at the right, the Mabana Gariga, a minute. I'm young boy, when Yamalu went and bidding of Dumbo sound her. Call it, no? Emes Adubada big with the man we hurry you. Adonio logo at a handy he ada. Mama, we hurry you. He got it. Barele. David. Gong on ye chinny jabam ya kalapalobo. Hola. Tell I, oh, gong on ye thinny jabam ya kalapalo. We hurry you, Nema. Dinna book, barelo. Alo, mata. Kanswa then nija didmya galapalo, kanswa chin nija dmya galapalo. Arhandi hi adho nyo. Bale? Debe? Yana masaifu, delupyo. Da, tupada brabai, nos nyaswa fiya meine saka. Dinya ma dhudho rote. Dodo abale, kong kong chen, minu lima, pika tomo ko pade chen ni me ani me, priya di bega atama seu, kamadai hidari kala me temle gue temle si me chen ni chen ni, nama wihre yo, chen ni me piamat, windi deka bole teyura de ten ni de chen ni. Dabi me leven da ten la re khachara. Bailo. Pirga tomo yuyin ne gompya gompya. Meditation thayin ne leven pya gompya.
Saudara biore, no? Bosi pabane, letoh ni re kumi ni re ma payai tersuli, tu ma semku. Bemale Gandhara, no? Seventh century AD dong. Durgiya Minsi Ami Sitaji Wen Lam. Aku belum pergi situ. Being soaked, done, converted into Islam. No, look at. Erga standing and crawling and low, Kalia. Afghanistan, Pakistan, Uzbekistan, Tajikistan, Turkmenistan, Araule, Turkmenistan, Lule, Pat, Kyrgyzstan, Kazakhstan, Yonaga Dine, Gandhara Dine Boba, Natine. Era era liar, nama wira yang maro, change kelinga, biasa biar Bali do, sorga tetara mubo, kala di da cini ya dasi. Era yang study, ti, dambrosi cawiri ma yidhare, study, balu amle, lila. Internet, Facebook mah, dia tu sesu yang pilih segala upah meni ne guna ka ngapa dia usam juri pajak. Study lila sore ni ama in wide, hola, domo widely, cece pian pian lila. Now study in deeply, lili nene lila apa yang lili melupakan. Dah nampak semua. Study in detail. Mana, they say, lila wa. Study. Nampaklah dua duit, no? Study, lila wa. Biro balam le, liche ma. Lijian masuk training, no? Training with the perseverance, no? Pabjole, sueta tine lijian, sue kong kong lijian. Train with the perseverance. Train. With earnestness, vale earnestness. Pimpiare, say Sandane, Lila. Sanda Dibri, ne say that Dibri, earnestness is pure. Study with mindfulness. The Tine, Lila. Study with intellect, Adinya ne lila. Intellect sort of sharpness of wisdom, Sushare nyane lila. Diga, vale, lila. Nega, liche, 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 vale. Tahu jarak barai le, lainnya following the any discipline and any instruction. Any discipline lo, mabio jazu ne, discipline and instruction. Lain yang je manamia, sikian je manamia agoh lo balu apa. Lainlah.
Ada lanyan jenis si kanjego, malahina bu solusi hutai jago ame, berdaya tu. Moga burida re jago ame, no? Moga burida. Di bawah kemere, pukuri luloga yanloga badi kene mianar. Lurus le lupsi jombe. Gong-gong piwa me suruji, eating ye, sleeping ye, sexually, intercourse. Di tolong lope nale lekhane lumiuri kabama miyala. Dodem bimale elu lumiuri pola. Eating, sleeping, sexual intercourse. They understand only the three things. They are in their brain. They're only with the three things. So go now, my dear, worship. Eat, sleep, sex. Hola. That's why you see the lumio have a lumio. Yeah. Trisha muri. No. Lutrisha. No. Bodha. Era lure moga purida ha era mio era senseless ma phet sei ne adibe ma me sei ne bwa adibe pisan wa adaga idewa de upesan di moga purida dagero di tadana ko kwe on lou ni da ri ha Moga purida re tadana ro re ga senseless pukku lela ma shi bu lanen ma shi bu laina ma shi bu ba ma la ma lela ba ma la ma de ba ma la ma laina no e pukku re ya senseless ya la bi do de be do thi ri ko a si yong ga de be ri a ri the ma ma pa au ni ya Nyamnyaji lila ba. Nyamnyaji laina. Nyamnyaji leche lawa. Sapata leche, birka shawara puira leche, kora piora leche, yira pata leche. Nyamnyaji lo. Mian mian lila, mian mian laila. And a senseless people. Ribe gemere luri shini ha. Lusula shini lebe tempi pshinira. And a senseless deal. Sama ini berbeda-beda, dalam belakang ini lumiuria. Tapi mami ini, pihak dadana malah berdalam berdua korre boguriha, no? Tapi apa itu? Do pemuka jauh suroga yang umat terendam bu, no? Ia zalma. Jauh-jauh kapir. Jauh bawa puni ni, ziri bari pujar, tetap. Eri pasang puni ni, wekwa bi nyekau ni jah. Jauh bawa sen sen sen, sen bawa pasang bi pasro, kau bawa debiro, tremelulu, air jamah, ciri lu pujar. Cepiru aku nak tanya tuan, jamu desa na, biaru whisky ru bar, tiada ini trisome, eh jam, na, belum ni apa ni lelu, mana? Ini yang ubi wa, cuci jam pada mian, na, senja mian ubi.
Alam me moga purida mepijasin. Kadang orang ni ya kujat dia gule, agak lu gua mampir lo, tebe sosok pun yicit. Tadana aku nenek kaga, pria di aku nenek kaga, petipak aku nenek kaga, menurut seksia. Tapi le tadana aku sosok jenis seita, kagwe mesure seita. Lilin ini si jabu lure. Ira senseless pukuriha, tadana pilihan lu. Asyma kata baga, piora ni. Asyma kata baga piora sekarang. Tadama berdiri baga tuh, no. Madan tentara mula. Ira jadi gini, dobiaye. Diriku Allah awam ni jare, dabeiri anlong bo, degdui ngaku, dabeiri tong ayah na tong lo, nampak dek, no, you must be sense of a devotion, you must have sense of a devotion, minum a di dibe siap, jauh bahsia. Sense of devotion. Nindik kaga mian mian no no, wala. Ko alo ko tadana ko bapya. Seiko aitema mian utare seik adibe siya. Sense ura adibe. Sense of a devotion. You must be sense of a devoted man. Second, sense of dedication. Dedicate here. Kuye lungani. Kuye dinjajeni. Kuye lila jeni, kuye ato jeni alohma, tadanaro atrape, taipi atrape, nenganone ludhari atrape, alohm dedicated spirit ne lulia. Bana kuyabla, te sense of devotion ne sense of dedication, devotion and commitment ne duruba, no? Sense of a devotion or sense of commitment luluya. Commit to ragara, lugwesu, lugulu, sipa lepa, miung nambira luda, commit. Committed mapa sense to ragara, no? Gadi wakam bita bi, mepiam kwek luda. Garupia iloga webuat sama macam siapa? Di seluruh dalam ni lumba udah tenar. Tadana sama, nengah sama, tiregu sama, kupuwa kusama, apa sih? Macam siapa? Ola, dah sense of devotion, sense of commitment. Bagau, dekat tu dekhu mah cangkare debe deba, no? Kelas mah sapya, debe sahden tahu tuah sel, debe dia, kan mende fusu biro sanapya, siapa? Nada dede saya Amerika itu tuar. Amerika mah dua jam tu jam sih. Nibu jodoh ada, hua lembang. Nab jalan. Ku anak ramai juga, beliau sama mesti.
no? Sense of devotion, you see, senseless. Sense of commitment, you see, no? Sense of dedication, you see, senseless people, no? Iriwadi obisandi moga burida, no? Number three, sense of observation. Yeda, vale. Observation. Observe. Malaka. Era, lila. Observation, man. Not doing it, Paya, ye been able to do it. သူတို့ဒီမြဲတဲ့မင်းတို့လည်းFacebook ပညာအင်တာနက်ပါတယ်မတွေ့ဘူးနော်ဘာဖြစ်Observation Mind ရှိမင်းတို့ဘာရှာမှမသိငါအဲ့ဒါမျိုးရှာတပ်ပရိဦးဝေမောင်ရဲ့Facebook လေငါရခိုင်ရခိုင်လှမ်းကြည့်ဟာအောင်အောင်ဆရာကောင်းတာတွေတွေ့တယ် ငါဥဒမိကအမြဲတမ်းကြိတ်ခိုင်းပြီးတော့ငါ့ကိုပြခိုင်းတာငါတော့အဲ့ဒါတွေငါကိုယ်တိုင်နှိုက်ထားတော့မလို့ငါရဲ့ပြေဆိုဥဒမိကငါအမြဲတမ်းကြိတ်ခိုင်းကြိတ်ခိုင်းပြီးတော့ငါ့ကိုအမြဲတမ်းပြောခိုင်းအမြဲတမ်းထူးထူးဆန်းဆန်းနေကြတယ်ဘောလက်တစ်ချောနော်သာသနာရေးရောဘာရောအခုလုံး ဓမ္မစကြာနော်တို့ဒီမှာသုံးတဲ့စပုတ်တိုင်ရှစ်ခုပဲနော်ထိုင်းနိုင်ငံကဓမ္မစကြာမှာစပုတ်တိုင်ဘယ်နှခုရှိလဲအဲ့ဒီဓမ္မစကြာဝိုင်းကြီးကိုထိုင်းနေကသာသနာအလံမှာရိုက်တာဟုတ်လားအဝါရောင်အလံမှာဓမ္မစကြာဝိုင်းကြီးရိုက်တာ အဲ့ဒါကိုသာသနာအလံဖြစ်ထိုင်းနေတုံးတယ်တပ်ဖွင့်ကြီးတယ်တကဘာလုံးသုံးနေတဲ့အယောင်6မျိုးနဲ့အလံကိုထိုင်းနေအသိမှတ်မပြုတ်တာဘာဖြစ်တာနော်အဲ့လိုရှိတယ်အဲ့ဒီသာသနာအလံကဓမ္မစကြာဝိုင်းဟာသူတို့ရေးကျင်သလိုရေးတဲ့သာသနာဓမ္မစကြာမဟုတ်ဘူးဘယ်ကတွေ့တာလဲ ငါရဲ့မာနာဝေဇနီယဗိမာန်ကြီးတယ်မှာမြန်နေကျမှာကြည့်လိုက်စုဆောင်းလို့ရသမျှ credit ဖြစ်တဲ့ဓမ္မစကြာတွေငါအကုန်စုထားတယ်။Study ဟဲ့လား train လက်ချက်လောက်ပါ ဘယ်နဲ့ကြောင့်ဒါဒီစုထားတယ်လဲဘယ်ဓမ္မစကြာတွေဘယ်တိုင်းပြီးဘယ် tradition ကလာလဲကြည့်အောင်စုခေါ်တိုင်းဆိုတဲ့မြို့ဟောင်းတစ်ခုရှိတယ်လေစုခေါ်တိုင်းဆိုတဲ့စလုံးဟာဘယ်ကနေဆက်သက် originally ဘယ်ရလဲအဲ့ဒါ สุโขทัยสุราสุโขเตยสุโขเตยก็นี่สุโขทัยဖြစ်တယ်สุโขเตยဆိုတာချမ်းသာစည်းစိမ်တွတ်တက်ခြင်းလို့အဓိပ္ပာယ်ရအယုဒယဆိုတာမျိုးပဲเนาะအယုဒယเนาะဘယ်လာအယုဆယအန်ဒီဖိတက်ကန်ထရီလို့သူတို့ကပြောကြတယ် ဘာမှနိုင်လိုက်တာအချိန်ကြီးပဲအဲ့ဒီအယုဒယာကနေပြီးတော့တို့ကယုဒယာခေါ်ကြတာဟုတ်ကွာနော်အယုဒယာမှာအပြောက်ပြီးတော့ယုဒယာခေါ်ယုဒယာဘာတိပြောမရှိအယုဒယာပူရာ originally this term coming from the india ဟုတ်တယ်မဟုတ်လားအယုဒယာဟာဘယ်ကလဲအိန္ဒိယလား
Amaravati, Pella. Amaravati gun in Biavari Pietave, da Indiana. Calavia Saloni. Mavia Miavari Mini Usa, Miavari the Rinsar, Miavari Delibation. No? Ereja Alo Balule. Lila. Lige. Lina. Damroa, sit down in, Lota. Don't take the chowney, I'll leave it, hello. It's a sad hada, yak body, no? It's a name, Uwamonga, Eddie Dimasaja, didn't have it. Bama Yimata. Tabu Uwamonga, and Lila Pida. Uwamakurele Yaude, Agurele Yaude. So, God, you are not going to be able to do it. So, God, you are not going to be able to do it. You are not going to be able to do it. You are sense of devotion. You are a sense of commitment. Devoted meaning, committed meaning, share. Meaningless, Namanega, sense of a dedication. You must be dedicated man, no? Nandavadunga, sense of observation. You must be the observated man. And you are, huh, you must have observation mind, no? Ya jago balo amle lila. Era sensele pieniro observe levelu, dedicate levelu dapu, committed level, commitment level shivu, devotion level shivu soye. Era sensele people, David dadna ma chini poguri. Le. Sense of exploration. Dara ngajai. Sense of exploration. Balo. Explore. Balo. Explore. Sansa, sansa. No? Suzu, sansa. Loa. Iran sure daibi, no? Pemana yang angkat tangan dari batu cuabu, ngatur eh. Kau menjaga dalam laga pensan ladir. Namun ini tak tak. Pewarilan nasi lea ni seti. Ini nak. Melainkan buka hari je bengak dari sini solo. Siapa melana ini? No, hobi kasih mina, suai thalai ber. Melana ini aku dulu wanelun, melana ini ye piampiwa. No, Iran. Sesa ni rumah Amerika ngah, bawa di lupa. No, si buri tiga jam. So, ajau mami aku di lupa thal. Exploration, hala. Mami lu explore lu senale di dalam dia. Iran, no? Aryan sudah selama sedat. Patian, pemaruh kore peti, hala. Kebagai biar pasian sudah luri, no? Sihong luri, no? Alang asal di kemah jige bule dulu, eri Middle East. Terus ada yang gue beri wadaga. Suru esta izin. Ngadi bapak ya bibi li. Suru esta sore ludiya wa tuena. Tongge ma memiare nat diu. Aku ane miri ne buzore cinse. Era India ne Greek. Badu son le da selayi obza lupu lure.
စတဒီလုပ်ဖို့လိုတယ်မိပူဇော်တဲ့အကျင့်ဟာအိန္ဒိယမှာနော်ဒုစာရီတဲ့ပိဋကတ်ထဲမှာနေရာကပါနော်ဓောပတ်ဒီနဲ့နန္ဒထေမုန်ကြီးလောင်းပြီးတော့မိရှုကောင်းကင်ကမြန်မာကြီးပူဇော်တာနိအဲရောမတို့ဂရိတို့ကရှေဟုံကိုယ်ွယ်ချင်းဟာကောင်းကင်ကရှိတဲ့နတ်အမျိုးမျိုးကိုမိပူဇော်ကြတာအဲ့ဒီပူဇော်တဲ့ဤမျိုးစုံကိုပါရှန်ကလူတွေဂရိကရသလားအိန္ဒိယကရသလားအဲ့ဒါငါလေးလာတော့သူတို့အိန္ဒိယကယူလာတဲ့အဲ့ဒါငါစီဝေးသွားတဲ့စကားပြောပြီးတော့သူတို့တက္ကသိုလ်ကိုလေးလာရေးခရီးတရက်ပို့သွားတယ် research and compilation ရှိတယ်ဗျာတက္ကသိုလ်အဲ့ဒီပါရှန်တက္ကသိုလ် research and compilation မှာလုပ်နေတဲ့ researcher တယောက်ကငါစာအုပ်တွေလက်ဆောင်ပေးပါရှန်ဘာသာလက်ဆောင်ပေးတဲ့စာအုပ်တွေထဲမှာဥဒံပါဠိတော်ကိုပါရှန်ဘာသာနဲ့ပြန်ထားတဲ့စာအုပ်ငါပေးလိုက်တယ်အော်ဇာမကောင်းလားနော်အဲ့တော့ဘာပြောလဲဘာပြောမလဲဆိုတော့နောက်ခွင်းဆက်ကလေးတစ်ခုလှမ်းကြည့်လိုက်ပါရိမာကျင်းပါတဲ့ဗုဒ္ဓနေ့အခမ်းအနားတစ်ခုယူနက်စကိုကလုပ်တယ်ငါတက်သွားပြီးတော့သံစကားပြောတယ်ငါပြောပြီးတော့အီရန်ကသုံးဆောင်တက်ပြောတယ်အဲ့ဒီယူနက်စကိုမှာပါရီမဖွင့်တဲ့ယူနက်စကိုမှာအီရန်လူမျိုးတယောက်ကနော်သူကဒါရိုက်တာဖြစ်တယ်သူစကားပြောတယ်သူစကားပြောနားထောင်လိုက်တော့ဘာပြောသွားလဲဆိုတော့အကန်း၉ယောက်စင်စန်းတဲ့အကြောင်းပြောသွားတယ်ညတော်ကတော့ငါဟောသေးတယ်မင်းတို့နားရဲလူနာမှာပေါ့နားပြက်လားအေးကန်းကိုရောက်စင်စန်းတယောက်ကစမ်းလိုက်တာနမောကင်မိတယ်ဘာနဲ့တူတွန်တုံးကြီးလို့အကန်းတယောက်ကအစွဲကင်ထားတယ်ဘာနဲ့တူလဲထွန်သွားကြီးလို့ပဲအကန်းတယောက်ကခေါင်းကင်ထားတယ်ဘာပြောလဲရေဦးကြီးလို့အကန်းတယောက်ကနေရွက်ကင်ထားတယ်ဘာပြောလဲစကောကြီးလို့ငါတော့ရတ်တော်ကြီးနဲ့လို့ပြောချင်တာငန်းတယောက်ကရှေ့ချီနှချောင်းဖက်ထားတိုင်ကြီးနဲ့တူတယ်နောက်တယောက်ကကိုလုံးကြီးဖက်ထားတယ်ပုတ်ကြီးနဲ့တူတယ်နောက်တယောက်ကအမီးအရင်ကင်ဂျပွေကြီးနဲ့တူနောက်တယောက်ကအမီးပြားကင်ပါလေတပည့်စီးနဲ့တူတယ်နောက်တယောက်ကနောက်ချီနှချောင်းဖက်ထားစုံကြီးနဲ့တူတယ်နောက်တစ်ယောက်ထည့်လိုက်ရင်ကံကောင်းမယ်မင်းကြိမ်စမ်းกว่าဆိုတခုပဲကြံတယ်ဒီနေ့နိုင်ငံတော်မှာအကန့်နေစစ်စမ်းတဲ့အတိုင်ဣတိသောဟတိနေတိသောဟတိဒီငါပြောတဲ့ပါဠိအနဲ့ထင်ရလားဣတိသောဟတိပြလိုက်နေဒီသောဟတ္တိသူတစ်ပါးတွေ့တာကိုလက်ညှိုးထိုးပြီးတော့နေဒီသောဟတ္တိပြောအဓိပ္ပာယ်ပါလေအဲ့ဒါဆင်မဟုတ်ဘူးဤဒီသောဟတ္တိဓမ္မဆင်အကုန်လုံးတော့ဘယ်ပေါ်မှာရှိအကန့်အကုန်လုံးဆင်ပေါ်မှာဧကင်္ဂဓတ်သီတဲ့ပါဠိစလုံးအစိတ်ပိုင်းလေးတစ်ခုစီပဲမြင်တယ်တစ်ခုစီပဲမိတယ်မြင်တာမဟုတ်ကိုမြင်တဲ့ကိုတွေ့တဲ့အစိတ်ပိုင်းလေးကိုကိုဟာကိုဘာပြောတာဆင်ပြောတာသူများတွေ့တာလဲဆင်ပဲတွေ့နေတာပဲမဟုတ်လားဒါပေမဲ့သူများတွေ့တဲ့ဆင်ကြတော့ဆင်မဟုတ်ဘူးကိုတွေ့တာကြတော့ဘာဖြစ်လဲဆင်လို့ပြောတယ်အကုန်လုံးအဲ့ဒီအတွေ့တွေကိုပေါင်းနိုင်ဖို့ကတော့မျက်စိမြင်မှဖြစ်မယ်ကမ်းနေသေးတော့ပေါင်းလို့ရမှာမဟုတ်ဘူးဒီလိုမဟုတ်လားအဲ့တော့ဘာဖြစ်သွားအားလုံးပေါင်းလိုက်ရင်တို့ဘာရဆင်တကောင်ရမှာပေါ့မပေါင်းနိုင်ဖြစ်
အလုံးပေါင်းလို့ဆင်းရဲကောင်းရရင်အလုံးအေးအေးဆေးဆေးဆေးစီးပြီးတော့ဒုရကဝခရီးသွားကြဖို့ဘောခရီးရှည်ကြီးအရှောက်အောင်အဲ့ဒါဘာတော့လဲနာနာဒိဋ္ဌိယတော့ 1 2 3 တော့ရှိတယ်ဘယ်မှာလဲဥဒ္ဒံနော်မင်းတို့တွေနော် sense of devotion မြုပ်တာ စာထဲမှာစိတ်ကိုမြုပ်တာ sense of dedication sense of observation sense of explosion no ira dekhdo ma era tui ke udan pali do ko bada pyan tha de sa au nga tui ke paris ka conference ne pyan set paris conference ma iran ko delegation ko sale ga ba pyo twa this story pyo twa dewa lou ma politician ni yo religious leader ni yo nyin khon ni ja da ma kaung ma bu de a sai pain li da pain law twi bi pi pi son so ma twi lu nyin ni ja da ba a kan ni sin san da lo ba be a lo myet si ri phwen bi lo twi de a sai pain li ri paung lai yin a lo sin si ja ma me iran kaung so ji ya ba ri ma pyo nga nou set ကဗျာပြောသွားတာတွေကဗုဒ္ဓဟောတာဟုတ်မေကျုပ်အဲ့ဒါဖတ်ဖို့တယ်ကျုပ်တို့ကတော့ဒီစတိုရီကိုအိန္ဒိယရတာအဲ့လိုပြောတယ်အိန္ဒိယရတဲ့ဒီစတိုရီကိုပါရှန်ဘာသာနဲ့ဘာသာပြန်ပြီတပီလုံးသူတို့ဒါသင်နေတယ်ကျောင်းနေအဲ့ဒီပါရှန်ဘာသာပြန်ကနေပြီးတော့ဂျာမန်ရောက်သွားတော့ဂျာမနီဘာသာနဲ့ပြန်လို့ ဂျာမန်မှာလည်းပဲဒီစာဟာပြန်နေတယ်သူပြောတယ်အဲ့ဒါနဲ့ငါပြန်ရောက်မနစ်ကစပြီးတော့ဆရာပါရဂူဘာသာပြန်တဲ့ဟိန္ဒီဘာသာပြန်စာအုပ်တွေအကုန်စုပြီးတော့ငါကူဖတ်တယ်ပင်စတန္တရဖတ်ဟီတောပရိသဖတ် Any little story di pompi ni biayi be. Any besa dandra janga pasang badane pian bibi. Pasang ari jama yaro jama badane pian bibi. Uraba ma pian di badane le pian bibi. Uraba de kwe no kupa ni jare. Asha dega sari go uraba dari ne middle east ka luri pa ni jare. No? Blok an obu kona. အဲ့ဒါတွေ့အဲ့တော့ငါ့ရှင်တို့เนาะပြန်ကောက်လိုက်တပ်ပြီးတော့စစ်ကြောင်းကြီးတွေမှာထားတဲ့စလုံး၃လုံးတက်ပါလဲလေးလာစတဒီနှမရင်လဲအော့ဘ်ဇာနောက်ပြီးတော့ပါလဲလေ့ကျက်နောက်ပြီးတော့လိုက်နာကျင့်သုံး အဲ့ဒါကြောင့်ဆင်းစလဲပုဂ္ဂိုလ်တွေဖြစ်ရင်တော့တမ်ပိနေသာသနာမှာအချင်းဤပုဂ္ဂိုလ်တွေပဲ sense full ဖြစ်ဖို့ရန်အတွက် one you must be sense of a devotion sense of a commitment you must be sense of a dedication you must have a sense of observation of sa lila no အဲ့တော့ပိစတန္တရမှာတော့အကန်း 9 ယောက်စင်စန်းတဲ့စတိုရီငါပြန်ကြည့်တယ်မတွေ့ဘူးတကယ်တွေ့နေတာကဥဒန်းပါဠိတော်ကဘာသုတ်လဲနာနာဒိဋ္ဌိယသုတ်မှာပါတယ်အော်ဒီလူကြီးဒီအီရန်ဆရာကြီးဒီအစီဝေးမှာပြောသွားတာသူတို့ဘာသာပြန်ထားတဲ့ဥဒန်းဘာသာပြန်ကဟာဖတ်ပြီးတော့ပြောတာနေမှာပဲလို့ ငါကသဘောပေါက်ပြီးတော့သူ့ပြောတာမင်းပြောတာဗုဒ္ဓပြောတာနဲ့အတူတူပဲလို့ဆိုတော့ဟုတ်ပါတယ်တဲ့ကျွန်တော်အိန္ဒိယကစာတွေကိုအများကြီးဖတ်ထားတယ်သူကတလောက်ပဲပြောသွားတယ်နော်အဲ့တော့သုံးချနေကြတယ်ပေါ့ကွာတို့အသုံးချဖို့လိုတယ်
Number four, sense of exploration. Da bo, no? Erlo debi miu gu tua bira balo. Explore. Tajikistan ga tua bibi, no? Uzbekistan tua bibi, badwi gale. Siri baru congkam bayar apiat di, biar itu gale. Pakistan tua bibi, no? Afghanistan guro, matua apiat diu. Siri ini ci biru tua jenis apa? Nama ngaga ro. Sense of sacrifice dabu yeji. Mana le? Sense of sacrifice. Sense lo lure. Say that. Siapa? Kau dah ne gugana gubuwa balawa. Sense lo naya. Sacrifice. Masalah naya no bayau. No. Do Pakistan tuare, do dia akau mau, do dia akau cemai, tuare, meriyo hodeji mati, do cekau lobi, tuatua biri nau, eri hodeji bungwe, no, bungwe, bojoji musrat, tamada lo ocho ni de keka tuare, eri sacrifice yang hama balawa. Seluar. Nama cak. Sense of adventure. Dalil leluar. Adventure saudara, sunsun saza. Alaska aku tu tajir. Ada sewa ini yang dipilih. Wheel sura, ayakan ngau, engalan dengaya tambah, no? Ayakan beleria ngau, pemari pada wheela ngau, wheel sura daya tambah so. Eri ngai dekau ye ayu. Ayo ini, meyo ini nak ku, tergolong yo mau, town thara, no? Adi ayo ini town thara, alega ngadu ayat, ngayaga ngabi kule malau. Apa magama ayo ini, bicau selau cianni diri. Tu yang ngayo ini, kau yo di meyo ini ni me, ala, bicara selau cianni je, kulungi belau ni. Ananda ngaji, no? Jumbo dah ngaji pada banyak saudari dek kabir, senza ciri, no? Kebaye amien so kebaya North Pole kore ayam. Di jare del hotel jaya do, television pun biro ciri, television adve. Di dish jiri selau jiri ya belu tar eh awu, abah lama tahu, kami ini tong biru agu mau tar. Kebab kami zaman ni ayam ni nanti jarak oh, no, oh kami mau down ha dah biar lah lu dua jiri, no dua jiri, dah explore lu je ya dah jalan le, jalan dua kali pun, no, sense, no. Sensful pet on nija. Sense penaku ya bila. One, biar. Sense of devotion. Two, sense of dedication. Three, sense of observation. Four, exploration. Five, sense of sacrifice. Six, sense of adventure, no? Seven, seven, ngapiok, ngaku di town tare, sekudana seyo bong, lezene, nakusip, fizik ewa, genere hospi bonga, no, lagu ngagusi,
Legu alo suap bela bi, dekure be dukai dale. Nasi saya ni ada. Tu ye trust ni tu ada lalu ni dari le miaibe. Dukurin run ni le saya ni le miaibe. Dagu saya mira gu lupa. Tiga ni tambah mama minori tweet, no? Saya tambah mama. Tahu tak di dah tak kuih lama. Pian ni le se babi. Nampak kena se, no? Akan ia na bambu aji ha, ni kena se cah. Jelo be pujaman. Kode le esai bangliku, kuah ku kain tah biru. Tuh ya kayu jeli dekuku, tuh kain tah biru. Bali lo yua, ida mewa tisa, moga menya. Dibe yala, ngabe mana, tuh di mar. Dilo mula. Nau dalo, takkan iwa wadan dipendi, pekatendi, prawadan pana, kongtendi, wombendi, pribawandi, wala. Dari lo, sen sana akari resu. Kuwa raja ro, piapwa ang lo dhamma mani. Turu wara, tumya wara jaro, Mar, suca. Eri akan sensan biro. Nabancha ni de boyi ni kena secaba bi do tapi. Era jau tahun dan dida deban lega keliri, yendeliri, cang mete cang. Desi a cang kong kong le misi. Era jau agolo mibiangu pisen aja. Biba yuengke ma chandaza dikhaliri mani naimu. Siya siyamari ye yengkwe ma pinyan dengkwe miyao. Ayo yao ye yao jaliri go. Siddhi re swetdhende re. Tau jandure ka. Era jang taungbo ma no. Chengke ya po o palong barong ni ha taune chi yao. Dachare jai miyori ma le di daime. Era ngara miyasi laute, seyum laute. Ta ngara taung aya na taung lao saatembo, chaundi ngara taung thare. Era dapere, BMA, PhD, PhD, balau le, no? Era lo kukuya meni de kaliri adwe, alam, lalu jabo digari atuwe taitonya. Elo jam juri tau mesolusi ngah ini arah abi bu sedem. Saya ngah arah lulap. Ela jauh nampak seven, no? Sense of philanthropic, P H I L A N, D R O P H I C. Japa me? P H I L A N. R-O, B-H-I-C, philanthropic, brahidah lo ngambo, hola. Era dhururwe, alawwe tindhara binya yadine, yare niyalima kukka biro manijabe, no? Zagai Buddha dekaduga. Kalai cedehenga, tadi lale dahbe, tadi lale dahbe. Kalai ale musai mune, nakam mune, jeti nyepa. Yang ngucang piangai kau mula. Dulu saya kumpul pau ni rekurori, no? Biaya, sense of devotion, alu di dalam badan, no? Yang ngucang ale bapie lelu suro, ah, luriya showra. Sheshi dewi, ekar ebi mari sunya ni rabe. Desi de ni ali tua jenai ta. Yang uyo dole, lusho lu mucai piang. Upada namya piangai kaumula. Desi ni de, upada nanya ro. Dia tengkeh mesro, ha ha, kanya umyami. C
sense of a devotion ma phe bu so ye do hala alaut di lou phe ma mho a da ja sa da de te ma ga ra devoted mind shi bu lo de committed spirit shi bu lo de devoted mind ne committed spirit shi ye number 7 philanthropic lawa prahita lungan de go sun sun sa sa lou chin ne sait dat de mwe ya english a tin pi lo american thop pu ji sait khu ma ni ne no american a pu ji de hlan chi le thuru go american ben ne yak go ta ni ben na kha hwa ni ja da le hlan chi le thuru le no nga next be man na ni khwe thon ni lo ni ka da no ni go lo ta lo thami lo American sayang lah ngah jaga. Kau ni ni dah kurori cahala. Tumba, no? Mama kanga, cangda, cangdu, lo ni re American dapat dulu berniaga ya allah ni le, chi, no? Labore son sabiro. Pialis seku. Nyari je, mana je, dan ayolah time biye ni. Terus lepas, loga dah ada bobi ram siro, terlupit. Di malu siari, nyai ber. Kogo ya beri, biar ni jarak ber. Di ni nama no, di naga siro dewa, bacaun eh. Aumi, no, siapa siapa kau ni, no, tu kaya ni dek liri, tu kalau sahden pira. Erajah, tadana kau yang lalu dah berdurile senseless people. Daka idewa di obesandi moga burita ye iman tadama andra dabendi. Dengan sense itu, mesti lebih dah cili bahjang tadana kau ramahu babu ya swabiaga. Amo bushe makatapaga. Moga burita di jang tadana kau ram. Baga buridari piyolo shiye di ma adive konamyo kimme senseless pukuri. Devotion mishivu, commitment mishivu, dedication mishivu, observation mishivu, explore lem lochemu, sacrifice ura weyo, philanthropic launga, durva josi vagu, Ku anena kan sahaja de prahida seidal eh, mesiu solusi. Di kene cek kemere pokuriku pakol, senseless lo kore. Eraja di kene dobya ye direku allah aw nijar eh, nyirori allah no sensefu. Adibe sirip pokuri pi angjuza jawa. Adibe konamiu siye bawa ma. Lupia jo nabi Danyire pame One Sense of a devotion Two Sense of a dedication Three Sense of observation Four Sense of exploration Five Sense of a sacrifice Six Sense of adventure Seven sense of philanthropy. Alo, adibesi de bawa ko, paisa ini jawab si, diri ko san lah bawa, cuma ada ya si jawab ini.